Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tu-in ah Topa Jesu hong suah nadingin kamsangte, prophet tampite in ah Pasian thu hong tangko in ah, prophet Elijah te pan kipanin kamsang, hih major prophet i cih kamsang tampite in ah Topa Jesu hong pai nading thu hong gen in ah, a nunung pen in ah kamsang ahi Tuiphumpa John hong paina thu tu-in ah teltakin i thei hi. Hih Tuiphumpa John hong pai ding ciangin ah bangci bang thu hong piang hiam cih leh, ama i nu le pa ahi, a pa pen Zachariah hi in ah, a nu pen Elizabeth hi. Amau nupa pen kum tam khin mahmah in ta nei dingin kilamen nawn lo ahih manin, vantungmi a pai ciangin ah vantungmi in ah Zachariah hopih in ah, ama i zindo siamna, a lungsim hoihnate le amaute i thungetnate dawng nuam ahih manin amah kiangah pai in ah, kong pai kik ciangin ta na nei ding hi a cih ciang um loin a nuihna hangin Zachariah a pau thei lo ahihna thu zong zan ni in ah i thei khin hi. Tua ahih manin ah a ta pen bangci ding ci, amaute in thu ngen in ah kum tam khin in ah naupai ahih manin Elizabeth sungah a lungdam mahmah ding hi. Amah pen ta nei thei lo in ah, nupa hi in ta nei thei lo a kingaihsun ahih manin, eite lakah zong en lehang, ta a nei thei lo nupite ci ni, amaute in ah a lawm a gualte lakah lunghihmawhna, lungkhamna tawmkhat nei zaw deuh leh kilawm in ah, mite in ah zong a en neu zaw tawh kibang hi. Tua ahih manin amaute lungsim sungah ta neih nopna lungsim nei mahmah ding hi. Elizabeth zong tua bangin a om ding hi. Tua ahih manin Elizabeth in ah Pasian kiangah ta deih mahmah in ta ngen ahih manin, amau ngetna tawh kizui in zong a piaknate lamdang in ah, amau i pongman, leitung mite i pongman a neih theih bang hi nawn lo in, kum tam khit ciangin nei ahih manin ah zong nuam phadiak ding le zong lau phadiak ding, haksa sa phadiak ding hi, leitung thu in ngaihsun leng zong. Tua ahih manin ah amah nau hong suah tak ciangin ah, ama i a theih khol in ah bang hiam cih leh, hih ka ta pen Pasian thupha hanga ka ngah hi cih aman na thei sinsen hi. Tua ahih manin ah a min ding zong John cih pen amau na thei khin hi. Tua bang a theih khit ciangin ah Elizabeth in ah lungdam mahmah in ah, hih Lai Siangtho sung zong amau i ta neihna hangin a veng a pamte in zong lungdampih hi ci hi. Tua sungah i et ciangin Jew-te ngeina sungah en leuleu lehang, ta nau khat a pian ciangin, a suah ciangin a min ding pen a pa min tawh kitap ahih manin, amaute in zong Zachariah min tawh kitap ding in ah, hih vun atna ah a kipaipih ciangin tuisawpna a ngah ding ci ni, tu hun hi leh. Tua ah a kipaipih ciangin ah bangci a min ding a dot ciangin, amaute in ah John tap dingin ah a beh u le nau teng in ah a hih laitakin ah a zi in ah bangci va nial ngam hi. Ama min pen John ci ding hi hang ci hi. Tua ahih manin hih a u le naute in zong lamdang sa in ah, bang hang tua ci ding ci in ah, amah i a cihna bek tawh zong khensat ngam lo in ah, hih Zachariah mah va dong hi. A dot ciangin aman lai in ah, a ding in ah amah min John kici ding hi ci in ah, tua a ciangin ah a kipsak panin ah, tua panin zong hih Zachariah hong pau theih kikna Lai Siangtho sung i thei hi. Hih mun santakah i et ciangin ah numeite i dinmun en leuleu ni. Tu laitakin ah lu a khuai hi ci in ah, a miu tami ya khawng hong kipan sansan in ah ci ni. Tuate i nasepna le numeite a khuai hi cih ciangin ah hih Lai Siangtho sungah Elizabeth in zong na ngen ngam masa hi. Bang hiam cih leh amau ngeina sungah nau pian ciang numeite zong kidong ngei khol lo in ah, a min pen a behte in a phuah nop bangbang phuak hi. Tu hun ciangin zong i khamtung gam nangawn ah nupite zong nau a suah ciangin ah a min ding bang ci in ah buai lo in ah, a min tap dingte zong a beh phungte i a deih bangbang kiphuak ziauziau thei hi. Tua mun santakah numeite thupitna i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, hih Elizabeth in ah a behte a deih bangbang phuaksak lo in, ama ta ahih manin, aman bangci banga haksapi takah a neih leh Pasian kiang pan thu ngen a a ngah a manphat lam thei in ah, hih ka tapa in na hoih na lianpi sem ding hi, Pasian minthangsak ding hi ci aman na thei khin ahih manin, John a cih pen aman tua na ci ngam hi. Hih John i a khiatna mahmah zong a Manglai in ah ci leng, "The Lord is gracious," ci in ah, Pasian min vanglian hi ci in ah, tua khiatna na nei in ah min, tua a min mahmah a thupi takin na phuak hi. Khat veivei ciangin ah ei i Zogam mahmah zongah en lehang min phuah ciangin ah a pute in ah a pate zongin ah tua min a ngahte in ah a hoih lamah a phuak pawlkhat om a, a sia lamah a phuak om in, amaute lunglen khuangaihna a phuak zong om a, a min zong a sap nop loh zong om thei kha ding hi. Tuate lakah a nute in zong a lungkim phat loh a, a nial ngam loh zong om ding hi. Ahi zongin ah hih Elizabeth in ah numei dangte tawh kibang lo in ah, aman a deih bangin ah tua ci ding mah na ci in ah, te amah sung pan ah a piang a tapa in ah Pasian na sem ding, na hoih sem ding, mi tampi tak khua musak ding, Topa Jesu vangliansak ding cih pen aman thei khin in ah, ka tapa in tua ci ding hi ci in ah, amah in ah tua teci na pang ngam in ah, a beh a phungte mai-ah zong ama min John kici ding ci in ah, a behte a deih bang phuak lo in ah, amah le a lawmpa i a cihsa bangin ah a phuak hi. Tulaitak ei Zogam bangah tua bangin ah numeite ci le pen kiphasak zong kici kha ding hi. Ahi zongin ah hih lai mun santakah i et dingin ah bang hiam cih leh nute in ah a tate a ding bangzah tan deihsak hiam? Tulaitak nupite in ah nau na pai uh ciangin, ka ta hong suah ciangin bang mi hong suak ding hiam? A min bang cih ding, bangci bang na sem ni cih ngaihsutna le deihsakna tawh thu i ngetsak khol ding a kisapna thu zong tuni Lai Siangtho in ah teltakin hong theisak hi. Tua ahih manin hih tuiphumpa John in ah a suah ma limlimin a nu le a pa in zong deihsakna tawh thu ngenin Pasian kiang pan a ngah a ta hi cih phawk ahih manin Pasian deihna bangin na hoih sem ding cih tawh a min mahmah zong thupi takin ah phuak hi. Tua ahih manin eite in zong tuni in ah ta neite nu le pate in zong tun nau a pai lai ding mi tampite in zong ta neih ciangin bang cih ding. Hih pen Pasian in hong piak letsong hi. Na lian a sem ding hi, a min zong hoih takah phuak ding, tua khit teh lungdam ko ding cih bangin ah i phawk theih ding le hih tate adingin ah deihsakna tawh hoih takah pattah theih ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite in ah Topa Jesu hong suah nading, ahih kei leh tuiphumpa John hong suah nadingin ah bangzah takin ah kiginkholhna om a, bangci bangin ah amaute in ah a suah ciangin zong a nu a pate in bangci bangin haksatna thuakin, bangci bang lungdamna thu na tangko hiam cihte etteh in, eite in zong i innkuan sungah i bangkua sungah naungek khat hong suah ding ciangin ah eite bangci bang kigingkhol ding a, nu le pate in ah bangzah ciangin ah i tate adingin ah vaihawm ding cih ngaihsun in ah, hih John hong suahna, Topa Jesu hong suahnate i etteh kawmin eite khat ciat khat ciat in zong hih mihing i manphatna le a khantoh nading bangci ding cih lamlahna tawh na i sepzawh nang hanciam ni. Tua ahih manin nu le pate ciat in ah tuni i tate Pasian thu tawh makaih in Pasian thu tawh i pattah ding kisam a, Pasian hong piak letsong ahih manin Pasian tungah ap ning ci-in ah Pasian deihna bang i zuihsak nang, i makaih zawh nangin a hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.